Guten Tag, liebe Schüler. Willkommen in unserem Online-Deutschunterricht für die vierte Klasse. Unser heutiges Thema ist Das bin ich. Fragen und Antworten. Dobar dan, dragi učenici. Dobrodošli u našu online lekciju za četvrti razred. Naša današnja tema je To sam ja. Pitanja i odgovori. Mein Name ist Jasmika Hajpek. Und heute bin ich eure Deutschlehrerin. Koji su nam odgojno-obrazovni ishodi danas? Also was lernen wir heute? Persönliche Fragen beantworten. Dakle, odgovorit ćemo na neka osobna pitanja. Einige Informationen über Geschwister nennen. Imenovat ćemo neke informacije o braćama i sestrama. Informationen über eigene Hobbys nennen. Reći ćemo neke informacije o vlastitim hobijima. Einem Hörtext Informationen entnehmen, reći ćemo važne informacije nekog slušnog teksta, einen Steckbrief über sich selbst schreiben i napisat ćete upitnik o sami sebi. Was braucht ihr heute? Što će vam danas trebati? Heft, blatt papira, dakle bilježnica ili komad papira, Bleistift oder Kugelschreiber, olovka ili kemijska, Internet Zugang, pristup internetu, also tablet, laptop, computer, handy. Und ihr könnt in jedan moment eine pauze machen. I jako je važno reći da je ovo snimka i da u svakom trenutku možete pauzirati lekciju. Wie geht es dir heute? Kako se osjećaš danas? Na ovo možete odgovoriti. Mir geht es heute prima. Danas se osjećam odlično. Mir geht es heute gut. Danas se osjećam dobro. Mir geht es heute so lala. Osjećam se danas tako tako. Oda, mir geht es heute nicht so gut. Ne osjećam se baš dobro danas. Dakle, odgovorite usmeno. Wie geht es dir heute? Wie alt bist du? Znate li što znači ovo pitanje? Da. Koliko imaš godina? Na ovo možete odgovoriti. Ich bin 9 Jahre alt. Dakle, imam 9 godina. Ich bin 10 Jahre alt. Imam 10 godina. Oda, ich bin 11 Jahre alt. Imam 11 godina. Dakle, odgovorite usmeno. Wie alt bist du? Hast du Geschwister? Znate li što znači ovo pitanje? Da, imaš li braća ili sestara? Ukoliko imate, možete odgovoriti. Ja, ich habe eine Schwester. Da, imam sestru. Ili ja, ich habe zwei Schwestern. Imam dvije sestre. Ja, ich habe einen Bruder. Imam brata. Ili ja, ich habe zwei Brüder. Imam dva brata. Ukoliko nemate, možete odgovoriti. Nein. Ich habe keine Schwester. Nemam sestru. Nein, ich habe keine Schwestern. Nemam sestara. Nein, ich habe keinen Bruder. Ne, nemam brata. Nein, ich habe keine Brüder. Nemam braća. Ili, nein, ich habe keine Geschwister. Ne, nemam braća i sestara. Još jedno pitanje za vas. Znate li možda zašto su ovdje neke riječi označene crvenom bojom, ljubičastom i plavom? Da, imenice ženskog roda u jednini su, imaju ajne, je li tako? Ljubičastom množina, dakle švestan, brüda, to je oznaka za množinu. I plavom bojom je muški rod. Dakle, sad kad to znate, odgovorite usmeno. Hast du Geschwister? Hast du ein Hobby? Sigurna sam da znate što ovo pitanje znači. Da, imaš li neki hobby? Dakle, možete odgovoriti. Ja, ich spiele gitare, klavija, tamburin. Da, sviram gitaru, klavir, tambur. Ili, ja, ich trenire basketball, fußball, handball. Da, igram košarku, nogomet, rukomet. Ili ja ich zeichne, tanze,
Da, ja crtam, plešem. Dakle, odgovori usmeno. Hast du ein Hobby? Hast du ein Haustier? Što znači to pitanje? Da, imaš li kućnog ljubimca? Možete odgovoriti. Ja, ich habe einen Hamster, Hund, Papagaj. Imam hrčka, psa, papagaja. Ili eine, ich habe eine Katze, Schildkröte. Imam mačku, kornjaču. Ich habe ein Kaninchen. Imam kunića. Ili ja, ich habe Fische, Hunde, Katzen. Imam ribe, pse, mačke. Koliko nemate, reći ćete nein. Ich habe keinen Hamster, Hund, Papagaj. Ili ich habe keine Katze, Schildkröte. Ich habe kein Kaninchen. Ili ich habe keine Fische, Hunde, Katzen. Dakle, odgovorite usmeno. Hast du ein Haustier? Was ist deine Lieblingsfarbe? Što znači to pitanje? Da, koja ti je najdraža boja? Odgovoriti možete. Meine Lieblingsfarbe ist blau, plava je mi omiljena boja, gelb žuta, grün zelena, lila ljubičasta, oranž naranđasta, roza ružičasta, rot crvena, švart crna, vajs bijela. Dakle, odgovorite usmeno. Was ist deine Lieblingsfarbe? Was ist dein Lieblingstag? Što bi to pitanje moglo značiti? Da, koji ti je omiljeni dan? Odgovoriti možete. Mein Lieblingstag ist Montag, ponedjeljak, Dienstag, utorak, Mittwoch, srijeda, Donnerstag, četvrtak, Freitag, petak, Samstag, subota, Sonntag, nedjelja. Dakle, odgovorite usmeno. Was ist dein Lieblingstag? Sad je vrijeme za jednu drugačiju vježbu, za jednu slušnu vježbu. Prvo pročitajte ove izričaje i nakon toga ćete poslušati tekst. Dakle, izričaji su Stefan ist neun Jahre alt, to smo danas imali, dakle 9 godina je. Stefan ist ein Einzelkind, keine Brüder, keine Schwester. Ja? Dakle, Stefan je jedinac. Am Dienstag und Freitag spielt Stefan Fußball. Utorkom i petkom Stefan igra nogomet. Stefan isst gern Schokolade, rado jede čokoladu. Und Freitag ist Stefans Lieblingstag, petak mu je omiljeni dan. Vi ćete provjeriti su li te tvrdnje točne ili netočne. Pomoću poveznice bit.ly, znači u tražilicu upucate bit.ly/Stefan10 ili možete uskenirati QR kod. I tako ćete doći do te slušne vježbe. Poslušajte, dakle sad je vrijeme da zaustavite video lekciju i da odete i odradite ovu slušnu vježbu. Odslušajte ju 2-3 puta koliko treba i onda se ovdje vratite i označite jesu li tvrdnje točne ili netočne. Jeste li ovako odgovorili? Stefan ist neun Jahre alt. To je točno, da. Stefan ist ein Einzelkind, jedinac, ne nije, dakle ima brata. Spielt am Dienstag und Freitag Fußball, nein, dakle brat igra nogomet tada, ne on. Stefan isst gern Schokolade, ne šokolade, nego šokoladna eis. Und Freitag ist Stefans Lieblingstag, nein, es ist nicht Freitag, dakle ne radi se o petku. Sada si ti na redu. Ispuni svoj upitnik. Napiši svoje ime, koliko imaš godina, imaš li braća i sestara, hobi, kućnog ljubimca, omiljenu boju i omiljeni dan. I uslikaj se s maskom. A sada je vrijeme za zadaću. Dakle, usnimi se i pošalji snimku učitelju. U svojoj snimci upotrijebi ove izričaje. Dakle, mein Name ist, zovem se, ich bin, jahre alt, koliko imaš godina, ich habe, dakle imaš li braća i sestara navedi, ich spiele, što sviraš, čime se baviš, ich habe, ako imaš kućnog ljubimca, meine Lieblingsfarbe ist, omiljena boja mi je, i moj omiljeni dan je. Dakle, pošalji snimku učitelju
ili učiteljici da ti ispravi. Naša zadnja aktivnost danas je odraditi samoprocjenu. Dakle, procijeni sam što možeš. Ich kann persönliche Fragen beantworten. Mogu odgovoriti na osobna pitanja. Ako možeš, stavi kvačicu kod ja. Ich kann Informationen über meine Hobbys nennen. Mogu imenovati svoje hobije. Ich kann wichtige Informationen dem Hörtext entnehmen. U slušnom tekstu sam znao važne informacije. Pronaći. Ich kann einen Steckbrief über mich selbst schreiben. Znam napisati upitnik o samom sebi. I zadnje. Ich kann eine Audioaufnahme machen. Znao sam napraviti zvučni zapis o sebi i poslati naravno učiteljici. Evo, dragi učenici, ovo je bilo sve. Ovdje imate još izvore kojima sam se služila, dakle poveznice na slike, internetske stranice, na aplikacije. Das war alles für heute. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!